Muḥ n Cansu akked Muḥend Uremḍan d leḥbab, d irgazen n lɛali bḥal lmusenṭin. Iǧǧan lkar, sewwqen ar ssebt n Tizi Uzzu, tameddit kkren ad nnejmaɛen s ixxamen-nsen, ufan lkar yeččur. Amek ara xedmen, wi ara ten-yawin ulac, teqfer. Yenna-yas Muḥ n Cansu: "Ah, socialisme n waɛraben!" Yenna-yas Muḥend Uremḍan: "Uf, d aya i d aɣbel." Yenna-yas: "I zik-nni amek i nettebwayaji?" Yenna-yas: "Iyyan, iyyan, wten-tt ɣef uḍar, nedhen lawliya anabaḍ." Deg Tizi Uzzu alamma d Iɛeẓẓugen yebɛed. Alors bac akken ur ttxiqin ara, leḥḥun ttqeṣṣiren, ttɣennin tin akkenni a Muḥend Uqasi. Sliman Ɛazem meskin, ad s-yeɛfu Rebbi. A Muḥend Uqasi n Ḥmed n Ɛli, Muḥ n Ɛmer, arwiɣ fell-ak a nadi, jmeɣ-k bɣiɣ ad nemẓer, arwaḥ ǧini lyum ɛendi ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer. Ih, lukan tcuf ɛendi ccufat, amek ara nqeṣṣer wa nezhu? Nruḥ ur nḥewwes ɣef lemdinat, ɣef uḍar ara neddu. Yenna-yas Muḥ n Cansu: "Akkagi am nekni, awet, awet." Nebda ham Cap Djinet, weṭriq rɣaya ḥayat n Tizi Uzzu. Akken i leḥḥun, sseḥman abrid, ttɣennin, ttqeṣṣiren. Lḥaṣun, smektayen tiqdimin dihin, dihin, armi lḥan, ur ukin ara i ubrid. Ipi iɣli-d yiḍ. Ruḥen ad neṣfen amecwar n wasif, zegren i tqenṭert-nni n wasif userdun, neṣfen amecwar n wasif, ata ibedd-d ɣer-sen yiwen n lxelq. D lɛebd, mačči d lɛebd, icɛel am lmeṣbaḥ. Muḥ n Cansu akked Muḥend Uremḍan qquren, ugaden. Inna-yasen lxelq-nni: "Ur ttaggadut, ur yelli wara tagadu." Inna-yasen: "Imi i tesferḥem ayagi i d-beddeɣ ar ɣur-wen." Inna-yasen: "Deg mi d-qelɛem i Tizi Uzzu, i ken-id-ṭṭafareɣ." Inna-yasen: "Ḥewṣeɣ akk tamurt n Anǧiri, leɛmer ufiɣ sin leḥbab zdin akkagi am kenwi. Deg mi tebdam tikli, ad theddrem ala ɣef lxir. Ur sliɣ i ucettem, ur sliɣ i rregmat, ala awal aẓidan kan iwumi sliɣ ar ɣur-wen." Inna-yasen: "Tura ad yi-d-yini yiwen deg-wen ayen i s-yehwan akk di ddunit, ad s-t-fkeɣ." Inna-yas: "Walakin ad d-inṭeq yiwen deg-wen kan. Wis sin yettalas ad s-fkeɣ le double n wayen ara s-fkeɣ i umezwaru." Ihi. Inna-yas Muḥ n Cansu i Muḥend Uremḍan, inna-yas: "Ini-as ah." Inna-yas Muḥend Uremḍan: "Ah, wellah ala d keččini." Inna-yas Muḥ n Cansu: "Ḥaca, tɣelbeḍ-iyi deg leɛmer, wellah ala d keččini." Win yeqqar-as ini-as keččini, win yeqqar-as ini-as keččini. Muḥ n Cansu yeqqar-as deg wul-is: "Ad zwireɣ nekkini, mi après netta ad yi-iɣleb." Muḥend Uremḍan kif kif, yeqqar-as: "Ma zwareɣ nekkini, atan diɣen ad yi-iɣleb." Lxelq-nni i d-ibedden ar ɣur-sen, yenna-yasen: "Lameɛna mačči alamma ufan-aɣ-d." Azwir-ines ulac, azwir-ines ulac. I mačči tewweḍ ar ubbun yiḍ. Daf, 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 daf. Muḥ n Cansu lǧehd ulac, ikkat-it Muḥend Uremḍan alamma yettraḥ. Yenna-yas: "I tura ad s-tiniḍ?" Yenna-yas Muḥ n Cansu: "Ad s-iniɣ." Yenna-yas lxelq-nni: "Acu tebɣiḍ?" Yenna-yas Muḥ n Cansu: "Sderɣel-iyi yiwet n tiṭ."